In other words, they charge us, we charge them less. So how can anybody be upset? They will be because we never charge anybody anything. But now we're going to charge. 可持续发展 We stand ready to negotiate with the United States. แน่นอนอยู่แล้วค่ะมันเป็นเรื่องของกฎหมาย My fellow Americans, this is Liberation Day. Waiting for a long time. April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again. We're going to make it wealthy, good and wealthy. I call this kind reciprocal. This is not full reciprocal. This is kind reciprocal. But what we do is we cut it in half, we charge them. My answer is very simple. If they complain, if you want your tariff rate to be zero, then you build your product right here in America, because there is no tariff if you build your plant, your product in America. The hike in tariffs ranging from 10% to 50% on all imports announced by U.S. President Donald Trump on April 2 has thrown the global economy into turmoil. Just a week later, a stock market rout swept across the globe, wiping out more than $10 trillion from major markets and raising concerns over the economic damage this policy may cause. Powerful nations like China and members of the European Union have responded with countermeasures while openly condemning this U.S. move. Ursula von der Leyen, president of the European Commission, said that this action by Trump would have massive repercussions on the global economy, adding that more measures are being prepared to protect European businesses if negotiations fail. Meanwhile, Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian said the global stock market plunge proved the trade war initiated by Trump is both unreasonable and unfair to several nations. Also, he urged the White House to engage in fair negotiations. The policy not only sparked international criticism, but also triggered demonstrations in as many as 1,200 locations across the U.S. under the campaign Hands Off and Dissent to the administration. Southeast Asian nations have also begun to respond. On April 5, Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim announced that he had held discussions with leaders from Indonesia, Brunei, the Philippines, and Singapore to jointly strategize on how to cope with the tariff hike. Thailand, however, did not participate in the session. Thailand, which was hit with a 36% tariff, had begun taking action. Prime Minister Paetongtarn Shinawatra said last week that the kingdom needs to restructure its tax system and has formed a committee to negotiate with the U.S. to support Thai exporters. จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของมาตรการในการที่จะดูแลผู้ประกอบการไว้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนคิดว่ายังเจรจาได้อยู่เพราะว่าการที่เขาจะทำในเรื่องของ 36% เนี่ยมันยังไม่ได้ activate เลยนะคะ activate เป็นบางหัวข้อบางเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอได้ตัวเลขอันนี้มาเนี่ยถ้าเรามีการต่อรองแล้วปรับเรื่องโครงสร้างภาษีของเราด้วยให้สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่างภาษีเดิมๆที่เคยทำกันมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าสมัยนี้มันเป็นยิ่งมันต้องเป็น more for less less for more อ่ะมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนเดิมแล้วที่ว่าเยอะใส่กันหรือน้อยก็คือน้อยทั้งคู่มันต้องเป็นเรื่องที่ต่อรองกันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้แหละเดี๋ยวจะลงดีเทล In an official statement, the premier declared that Thailand is ready to engage in talks to adjust the trade balance in a way that is fair to both sides, underscoring the country's desire to remain an ally and economic partner of the U.S. Deputy Prime Minister and Finance Minister Pichai Chunhawashira will lead Thailand's negotiating team. As part of its proposed approach, Thailand plans to increase imports from the U.S. in key sectors, including agriculture such as corn and soybeans, energy, and aviation, especially Boeing aircrafts, while reducing custom duties on certain U.S. goods. เพราะนั้นก็อยากจะให้ความมั่นใจครับวิธีแก้ปัญหาของประเทศไทยนะครับผ่านการที่เราคิดอยู่เสมอเราจะต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่เป็น win-win solution นะครับดีทั้งอเมริกาและดีทั้งเราข้อที่1ด้านที่2นะครับเพื่อจะเป็นการถือโอกาสครับในการที่จะยกระดับการทำงานของเราด้วยระดับการผลิตของเราด้วยให้มีการเชื่อมโยงที่มากขึ้นผมก็เลยมองคล้ายๆกึ่งๆว่าครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นวิกฤตภูมิใจอยู่นะครับแต่ก็มีโอกาสในการแก้ไขปัญหาถ้าทำได้ถ้าก็ยกระดับนะฮะการค้าขายของประเทศเราไปอีกระดับหนึ่งได้
Economists, however, have raised concerns over the potentially severe impact of this move, especially for Thailand, which is still reeling from the recent 8.2 magnitude earthquake. With that said, the Thai government is now faced with the difficult task of doing everything in its power to minimize the damage and steer the country through this crisis. In the long term, Trump's tariff hikes are likely to have more serious implications than initially expected. Experts warn that they could invite unwarranted government intervention in what was once a free market and may lead to a broader decline in both the global economy and the world order that has long been abided by.